Við byrjum að nota ATVIK árið 2017 en þá fórum við bara í já svona prufufasa. Fengum tvo grunnskóla og tvo leikskóla til að prufa ATVIK og það var þá ATVIK 1. Síðan kom smá stöðun á innleiðinguna þar sem að það var að vera uppfæra kerfið í ATVIK 2. En svo fórum við alveg á fullur núna 2018 og þá fórum við með alla grunnskóla og alla leikskóla bæjarins inn í kerfið. Við ákveðum að innleiða ATVIK að við vildum fá betri yfirsýn yfir slys og tjón, bæði skólabarn og starfsmanna hjá okkur hér í bænum. ATVIK hefur gefið okkur góða yfirsýn yfir stöðu slysa hjá skólabarnum og líka það að búst hvað eins hjá öllum. Eins og til dæmis orsök þeirra og hvernig slys það eru, höfum með tannmennsla hvað það nú hvað það gerast, inn eða úti, á hvað tímum, á hvað árstíma og annars líkt. Notkun ATVIK sem við leitt til úrbóta í umhverfi skólabarna hjá okkur og starfsmanna og stjórnendur eru meira meðvitaðar hvar hættunar eru umhverfin og geta þá fjarlættar. Já, helstu áskoranir eru kannski að fá fólks til að skrá og, en með aukinu öryggismiðvitund þá kemur það. Það hefur gengið bara mjög vel að innlega ATVIK og og skólastjórnendur eru bara mjög jákvæðir og aðrir bara að bíða spenntir. Helstu kostnir eru að skráningin ekki í möppum ríkfall upp í hillu, heldur þetta aðgengilegt á einu stað og þetta stenst kröfur persónuverndar, þannig að þeir sem ekki sjá hlutina eru ekki að sjá þá. Ég myndi vilja sjá þá þróun í ATVIK að alla skráningar verði sem mest sjálfkrafa ef að svo má verið komast, að þurfi ekki að prenta blöð, heldur þetta berist bara til réttar aðeila með því að ýta á send. Það var alltaf bara flott framtak að búa til svona atvikaskráningakerfi og sem var greinilega vöntun á markaðanum og mjög gott að það sé að vera þá eins og í okkar tilfelli að svara þörfum. Okkur fannst vanta möguleika að tilkynna einelti eða kynferðislega áreitni. Fólk ekki tilbúið að koma undir nafni endilega og sérstaklega ekki eins og sem áhorfandi. Þannig að staðan fyrir að vera að senda tölvupóst á stjórnendur eða einhelsteim eða hvernig sem það að geta komið nafnlaust fram. Það held ég sé mjög mikilvægt. Ég myndi klárlega mæla með að önnur sveitarfélög og bara allir myndi fara í rafræna atvikaskráningu.